Cıngırdak yılannar. Büük çöllerdä yaşayan cıngırdak yılannarın diil pek ii adları. Taa çok vakıt bu yılannar insannardan uzak durêrlar, ama onnara bir kimsey yaklaşarsa, o kaldırêr yukarı dooru kuyruunu da sallêr onun ucunu. Kuyruunun ucunda var birkaç üzücek. Onnar yapılı hem o materialdan, angısından yapılı insanın tırnakları. Açan yılan sarsalêr kuyruunu, o tombarlak üzüklär urulêrlar biri-birinä. Da işidiler, nicä onnar cıngırdêrlar. Bunnan yılan söleer insana: "Korun!" Eer esaba almarsan bu nışanı, ozaman yılan habanêr da raat geçän adamı kendi zehirli dişlärlän. Bu yılanın zehiri pek kötü insana deyni. Zerä ondan var nicä ölmää dä, eer hemen doktorlara danışmarsan. Bu üzdän işidärsän cıngırdak yılanın nışanını, hemen kaç ondan taa uzaa. Allah bizi isteer korumaa çok korkunçlu işlerdän. Bu üzdän Bibliya aşırı O verer bizä kanonnarı. Nicä bu cıngırdaklar yılanın kuyruunda, Bibliyadan kanonnar bizä nışan vererlär, angı taraftan geler korkunç işlär hem nereyi taa ii gitmeyelim. Allah sımarlêêr duralım uzak yalandan, çalmaktan, üfkedän. Eer biz sesirgenärsäk Allahın nasaatlarına, kanonnarına, ozaman yaşayabilecez mutlu hem koruntuda. Allah sever bizi, onuştan gösterer, neredä var korkunç işlär. Ya sölä bana şindi, nicä sän düşünersin, neçin Allah isteer, ki biz sesirgenelim Onun kanonnarına? Bilermisin, ne deer Allah? Akıllı adam görer belayı da saklanêr ondan. Ama bilmeyennär sä giderlär ileri dooru da cezalanêrlar.